Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah billazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita temu kembali untuk tadabbur Al-Baqarah. Kita minta maaf suara agak bergegar sikit, bau lepas demam. Dan demamnya seolah-olah macam virus. Okay. Ngeluk, panas badan, palak sakit, perut mual. Okay. Semuanya. Ada makan painkiller ya rasa gegar sikit. Okay. Jadi pagi ini kita sambung 179 Al-Baqarah untuk masuk 180, 182. Nanti di 183 dah cerita puasa. Jadi kalau kita review sebelum masuk 179. 9 itu penghujung kisah Qisas itu. Di awal 168 Allah memberi tuntunan tatanan kehidupan. Kalau kita nanggal 168 hingga 173 tentang makan. Okay. 174 hingga 176 itu tentang ahli kitab yang menyembunyikan kebenaran. Okay. Masih ada hubung kait dengan Yahudi dan Nasrani, juga termasuk musyrikin. Di 177 itu tentang albirru, kebajikan. Tapi segi ayat agak panjang, cerita tentang kebajikan itu sendiri, menyangkut paut tentang kiblat. Bahasa saya masih ada sisa ayat tentang kiblat. Ya. Di 178 hingga 179 itu Qisas. Kita nangga di hampir penghujung Al-Baqarah ini. Saya kata tuntunan tatanan kehidupan itu diatur. Ya. Diatur. Bawa orang mana di mana itu syariah, di situ ayat-ayat ini. Dan metode yang digunakan kadang memanggil ya ayyuhallazina amanu, khusus siapa saja orang beriman. Nanti ayat juga ada yang menggunakan ya ayyuhannas, wahai manusia, umum. Ya. Kalau di awal-awal tentang pemakanan itu yang digunakan kaedah itu umum dipanggil. Okay? Ya ayuhan nas, wahai manusia, makanlah yang halal dan yang baik. Ya ayuhan nas, okay? Makan yang halal dan baik. Tapi di ayat yang ke 176 72 dia pakai ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibah. Min thayyib, makanlah yang baik. Itu saya kata kalau kita ganding ayat ini tentang syariat, tentang kehidupan ini, ayat ini juga berlaku untuk orang yang non muslim. Itu nanti ada kalimat mengatakan hudan linnas.
petunjuk untuk manusia. Khusus nanti untuk orang beriman, hudan lil muttaqin, petunjuk untuk orang bertakwa. 2 ayat, 2 kalimatnya wujud. Maka ya bagi kami orang pendakwah bahawa kita si dapat ngembak Quran ini hanya sebatas untuk orang Islam saja. Untuk luar Islam pun perlu diketengahkan. Kalau dalam dakwah, jadi beban tugas. Ada metod dalam dakwah disebut sebagai islahiyah, itu untuk orang Islam. Perbaikan. Artinya mun bahasa kita memantapkan. Tapi dakwah itu untuk orang luar Islam. Ya, kita masih lagi kerja berjalan, orang luar Islam mari ke Islam. Orang dalam Islam atau. Sebab itu sekarang itu jumpa istilah itu islahiyah dan dakwah. Sehingga KPI kami orang itu ditanya, tahun tu berapa peratus dakwah dan berapa peratus islahiyah dilakukan. Senaraikan program berapa ribu tahun tu. Dah dapat macam ni target kita. KPI. Okay. Bab bulan 1 tu KPI. Tanya semua. Okay. Berapa suruh, berapa perkampungan, berapa aktiviti. Dipecah lagi. Kuching berapa. Mun dipecah zon utara, tengah, selatan. Di KPI lagi atau mun keluar KPI muka medut kata orang. Adalah ceritanya. Kalau anak saya tu baru balik KPI malam tadi di KL. Sebab tidak pejabat mufti ada pertemuan seluruh Malaysia. Jadi berjalannya untuk menentukan syariah ini sendiri, dua-dua harus jalan. Sementara yang ada kita sekarang ini, syariat kita sendiri ini bermasalah. Bukan syariatnya. Cara gerak kerja kita ini. Sebab orang mula berani menggaguh-gugat syariat. Padahal kita dah nak mengemaskan. Mengemaskan antaranya adalah macam ni nak menyelaraskan hukum syariat seluruh negeri. Okay. Kita nanggap senang aja. Perkena zakat di Selangor dengan zakat di Sarawak. Beza. Semudahnya untuk menyelesaikan masalah itu. Kena juga harus niat bulan di Sarawak aja kita pecah berapa. Di Bintulunya, niat di Mirinya, niat di Teluk Bandungnya. Nak benar lah. Diat orang di Bintulu ada juga bulan. Diat kita tu ada juga bulan. Tapi diat di sini lain, diat di situ lain. Nipis macam pirin, nun bujur macam telur. Macam ni nak ngiranya. Okay. Baik itu orang Islam itu diberi tuntunan segalanya ini. Okay. Belum lagi menyangkut soal tadi kalau kita lihat di 168 hingga 175. Soal pemakanan. Okay. Dan ketika berkelakar secara umum tentang permakanan itu, tekanan ayat itu halal dan baik untuk orang Islam. Sementara kita di siap pun kita susah lepas. Susah nak lepas. Baik itu mun katakanlah sekarang itu menurut pandangan bagus baiknya KFC, McDonald, Pizza Hut baguskah makanannya? Kalau halal saya si nak question dulu lah. Baguskah ni? Tanyalah para pakar makanan. Tapi yang itu yang kita makan. Ya. Lepas itu nama lidah kita tu masuk kategori lidah boyak. Saya pun nak nukar Maggi tu
ke mi lain, nang susah juga. Nang Maggi juga. Heran juga hati. Mencoba mami kari, mencoba nak lain. Nak nukar kitab suri ke kicap suri kepada kicap tong nam ke suri itu. Aduh, berat juga. Mana lidah kita tu memang dah kena bahasa mudah, kena takluk juga lidah kita. Lidah kita kena jajah. Munangga molah kicap bukan nak nganok lah. Tong nam lah, nasi kempang hati nak makan. Tapi lidah kita dah cun ke siat. Sebab ya mi kolok salih juga, walaupun mi kolok Kak Bedah lebih kurang juga nak. Bukan promote lah, untung Kak Bedah bagi itu. Boleh coba tidak mandang, okey juga, challenge mana. Lidah kita. Kalau nangga lebih halus macam ni, Islam itu ngatur semua itu. Cari agama lain siada boleh ngatur lidah kita, ngatur nyawa nak dimakan kita. Sehingga kalau kita lihat itu 6 ayat urus tentang makan. 168 hingga 173 urus tentang makan. Tapi nya berbentuk dalam konsep. Okay? Dalam konsep. Kemudian nanti Allah bawa tarik kembali, ada hal yang penting untuk Al-Quran ini sendiri. Orang susah, orang si ngagak Quran tu, apa dia? Nanti ada kaum yang bengkeng, yaitu ahli kitab. Maka diketengahkan di ayat 174 hingga 176. Kebencian mereka menyembunyikan kitab, menyembunyikan kebenaran ni. Mana kalau menyembunyikan Al-Quran, menyembunyikan syariat, otomatik menyembunyikan Nabi Muhammad. Si adil kan kalau kita lihat situasi sekarang. Dannya beriman kepada Daud, beriman kepada Nabi Sulaiman, beriman kepada nabi-nabi yang lain. Tapi kepada Nabi Muhammad, sentimen tinggi gila. Susah aja, bahasa kita lah. Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim, you nerima. Tapi bila Nabi Muhammad, I think wait a minute. Macam yang indah loh. Tapi itulah kata yang dikatakan Allah juga mengungkap perangai. Dan perangai diungkap untuk umat terdahulu itu sendirinya, bukan sampai kini tu. Kalau sekarang Yahudi kini tu, sampai yang dulu-dulu itu dah diungkap. Datuk nenek moyang kita orang. Itu yang guna kalimat Bani Israel. Padahal kalau ikut sebutan aja dah bagus. Baik itu Ustaz, ada Ustaz kita yang negur, guru kita, jangan laknat Bani Israel ke Yahudinya. Dalam Bani Israel itu ada 12 suku. Di Yahudinya itu, itu. Ya, sebab ada ayat yang mengatakan tidak semua di Bani Israel itu yang Allah murkai. Dalam ayat lu'inal lazina kafaru min Bani Israel. Itu ayat ini. Saya lupa ayat apa itu. Telah dilaknat lu'inal lazina kafaru, orang yang ingkar daripada min Bani Israel, daripada Bani Israel, ala lisan Daud, atas lisannya Nabi Daud, wa Isa bin Maryam, dan kepada Nabi Isa ibnu Maryam. Jadi semua min Bani Israel, sebahagian. Macam kita kadang-kadang bila berkelahi apa yang dah semua nganok Melayu nak, si semua Melayu. Melayu malas, si semua Melayu malas. Dah tunggang terbalik kerja sampai 3 gig kerja di polah 24 jam. Kita dah malas.
Dah jalan kaki lagi ngantar makanan. Bersikal pun si ada anak. Kita kata malas gini. Jadi tidak semua memang ada. Ya kalau ikut perangai kita pun tu itu. Tempias Yahudi ada juga. Banyak menang kaji itu. Tempias-tempias itu. Member sebelah buka kedai makan, seorang mula kedai makan, mula. Bomoh Thailand, target. Macam lah nak ditemu. Depan kedai, dalam jamban itu. Kedai si nampak. Saya perasan itu bila orang ada air. Lama dah kami buka kedai itu Ustaz. Masya Allah saya kata. Aku ingat asam limpas itu tutup. Asam limpas tutup. Oh, dan ni lah aku nak pergi dia dah. Yalah, ceritanya tu Ustaz. Cerita-cerita, alhamdulillah free juga makan. Okay. Sambal kita tu sedap kau madah. Macam ni madah. Lama dah Ustaz buka. Ya Allah. Ya kita pun perasan juga benda-benda macam ni. Sebab Yahudi asasnya penyakit hasad dengki. Sikit aja. Kenapa Nabi Muhammad itu bukan Bani Israel? Ya aja. Tentang Ka'bah. Kenapa harus kiblat itu ke Ka'bah? Kenapa sih ditetap aja ke Baitul Maqdis? Ini pengaturan Allah. Bukan kehendak Nabi. Walaupun Nabi memang ada sentimennya supaya ke Ka'bah. Dan signal itu kalau para pendeta itu dah faham signal daripada Nabi Ibrahim yang kita belajar dulu. Nabi Ibrahim kuang kuit. Masjidil Haram, Baitul Maqdis. Masjidil Haram, Baitul Maqdis. Sebab itu kenapa nanti Isra' Mi'raj Nabi itu kena transit? Itu jawaban para ulama. Apa kena transit? Sebab ada hubungan antara Masjidil Aqsa dengan Masjidil Haram. Bagus kan dari Masjidil Haram direct ajak ke langit. Apa urusan? Transit indah. Nak menunjukkan hubungan antara Masjidil Aqsa dan Masjidil Haram. Dimulai oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tinggalnya sekejap Mekah. Pergi ke Baitul Maqdis. Kena si dimbak sekali Nabi Ismail dengan Siti Hajar. Sebab nak tahu kepada kita bahawa penerusan urusan syariat ini itu berlangsungan terus sampai hari kiamat. Nanti titiknya Mekah. Ya, sekarang titiknya itu tercemar oleh anak Raja Salman ini. Tapi kita siapa nak nyalah. Istilah bahasa kita itu Arab dah nak kembali jahiliah. Itu dah ciri kiamat. Dia akan dikembalikan lagi. Ya. Dah mula jahiliah dah. Okay. Walaupun dia kata baru membenarkan minum arak di kawasan diplomat. Karena secara diplomatis. Oh, ini toleransi ni kita di mana-mana toleransi. Ya. Toleransi kadang disalah arti dan diambil kesempatan. Konsep sebuah cerita. Sebuah cerita di Arab. Cerita di kita pun dah habis-habis. Tak serba salah. Anak cucu kita pun terlibat sama. Yalah. Nama nak happy. Memang semua mau. Mundak ni lah cerita tongkat tak hilang lah cerita Piramli nak. Tongkat boleh hilang. Entah boleh. Twist tak. Jadi ialah kata nama pancingan hiburan. Kemudian bila kita tengok 6 ayat berbicara tentang pemakanan, 3 ayat berbicara tentang Bani Israel Yahudi yang menyembunyikan kebenaran itu. Allah ancam bagi mereka neraka, bagi mereka azab yang pedih. Hubung kait dia kerana menolak kebenaran ini artinya memutuskan berita gembira tentang
kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang nanti akan merenovasi. Mungkin kalau ada istilah bahasa lebih bagus itu, perbaikan. Perbaikan. Islahiyah. Memperbaikkan lagi agama yang dah mula tercemar. Sebab di zaman selepas Nabi Ismail, Nabi Isa itu disebut sebagai masa fatrah, masa si ada kenabian, itu dah mula tercemar. Itu yang wujudnya patung-patung di Kaabah itu. Jadi nak mengembalikan lagi, mensucikan. Dan yang ingat dengan Nabi Ibrahim ingat, Kaabah yang ingat. Begitu kata, memang kebijaksanaan Allah meletakkan Kaabah di sia. Dan kenapa juga Kaabah itu harus di Jazirah Arabiah itu sini? Bagungkah di Semeriang tu? Dah dapat bolah ngatur bangunan dah. Kita lagi ada niat untuk ngatur bagus dan bagus dan bagus. Ia ajak lagi tinggal yang tersangkut untuk kita menghormati orang Arab. Kerana yang jaga Kaabah. Munnya si ada Kaabah di sia dan si mau jaga Kaabah, saya ada cerita. Dengan Salman kita perang. Okay. Melayu ngangkat keris. Okay. Tapi kena lagi masih jaga Kaabah, ya lagi yang nawati kita. Allah lagi masih Kaabah dia pelihara. Tapi tu untung tidak ejen-ejen. Waktu tu jangan tunggu lagi lah. Mau nak pergi, kita belum tentu aman. Pas ni. Sebab dah mula Laut Merah, dah mula jadi pertikaian. Nanti si tahu ruang udara. Jadi yang nunggu pergi haji, kalau dapat, ibu tunggu ada duit. Okay. Pergi jauh umrah. Pergi haji, dapat lah. Susah kita ya bahasa takdir Allah setelah kita usaha. Di 177 khusus tentang kebaikan, maka masuk di 178 hingga 179. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum qisas fil qatl al-hurum bil hurum wal abdu bil abd wal unsa bil uns. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bil ihsan. Dzalika tahfifum min rabbikum wa rahmah. Faman ihtada ba'da dzalika falahu azabun alim. Walakum fil qisasi hayah ya ulil albab la'allakum tattaqun. Kita di penghujung itu belum sampai 179. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas berkenaan dengan orang yang dibunuh. Orang merdeka dengan orang merdeka. Ini menyangkut soal hamba abdi. Hamba dengan hamba, ada ketentuan hukumnya. Dan wanita dengan wanita, ini jenis kelamin. Maka barang siapa yang mendapat suatu pemaafan daripada saudaranya, bahasa kita apa? Pengampunan. Okay? Nanti ketentuan hakim satu, yang dibunuh, keluarga yang dibunuh, ada wewenang diberi untuk mengampun. Itu orang kata, adakah wewenang untuk memberi pengampunan? Ada. Ketika urusan kisas nyawa dengan nyawa. Hakim si ada kuasa. Itu dalam Islam. Part ni hakim si ada. Itu kepada waris. Okay?
Dan hendaklah yang diberi maaf membayar diat. Diat bahasa kita. Bahasa kita. Diat. Membayar. Ya. Kepada yang memberi maaf dengan cara yang baik. Yang demikian itu adalah suatu keringanan daripada Rabb kamu. Dan suatu rahmat. Itu dah dibahas minggu lepas. Di terakhir itu, barang siapa yang melampaui batas sesudah itu, maka baginya siksa yang pedih. Ini semua kena. Baik kepengurusan, penghakiman, mangsa bunuh, dan yang membunuh. Ini 3. Dan di dalam kisah itu ada jaminan kelangsungan hidup bagi kamu. Hukum ini bukan sekadar tegak di dunia. Dia ada urusan di akhirat. Baik itu bila kita madah hukum Islam, jangan kita nyama dengan hukum sibil. Bahasa kampung saya, dipok dibawa di dunia. Mudah-mudahan akhirat lepas. Hukum biasa dipok dibawa di dunia, akhirat belum tentu lepas. Ini ada sedikit perbandingan itu. Dan dalam kisah itu ada jaminan kelangsungan hidup bagimu, hai orang-orang yang berakal, supaya kamu bertakwa. Jadi urusan hukum ini urusan takwa. Urusan penghidupan. Baik menyangkut di dunia dan di akhirat. Itu yang saya nak kelakar dengan untuk orang yang luar Islam. Dan orang Islam juga. Jadi bila kita melaksanakan hukum itu sendiri, ia bukan urusan di dunia aja. Katakanlah di Korea, rasuah, tembak, bunuh. Okay? Zap, udah, cambil aja. Tapi orang Islam sih dapat. Kita sih melaksanakan kisas, awas, akhirat. Tunggu lagi. Sebab itu kenapa wanita di zaman Rasulullah itu, yang ada hukum saya kerana saya berzina. Urusannya urusan takwa. Si kau berzina kali si sedar. Tu Rasulullah. Kata orang pantun Melayu, buat cendol tak berkelapa, perut cedol tidak berbapa. Dah oleh dulu nak. Okay? Kata Rasulullah, tunggunya lahir. Bak nak hukum kejam tu. Salah satu hukum itu. Perempuan dia datang. Ya Rasulullah, aku dah beranak untuk bayinya. Tunggu dulu. Suruh Nabi ayah nyusu dulu. Nyusu dalam Islam 2 tahun. Ideal. Seorang ibu menyusu anak itu 2 tahun. Dah habis 2 tahun, jumpa lagi Rasulullah, baru direjam. Apa kata Rasulullah? Ampunan Allah kepada wanita ini lebih hebat ampunan kepada penduduk Mekah. Ada sebagian riwayat mengatakan ampunan keseluruhan penduduk di sini. Betapa Allah beri ampunan kepadanya kerana melaksanakan hukum tersebut. Maksudnya apa di sini? Ada hubung kait hukum syariat Islam di akhirat. Itulah bezanya dengan konvensional. Hukum luar Islam. Sebab itu kita teriak-teriak syariat. Yang kedua, kerana ini panggilan takwa. Kita beriman ni sih, kita bertakwa ni sih. Malah Allah ngungkit lagi, wahai orang yang berakal. Kenapa makin berakal lo? Allah dah merintah tu untuk kebaikan kita. Ada yaumul qiyamah, ada yaumul hasar, ada yaumul hisab itu sendiri itu menunjukkan keadilan Allah. Kau boleh melakukan apa-apa di dunia, tapi tunggu akhirat. Ni ya, Del, nak bahasa kita nak. Di dunia you boleh lepas, akhirat belum tentu. Bila ditekankan tentang nilai akhirat itu sendiri, kita menjadi orang yang dalam kehidupan itu sentiasa berhati-hati. Berhati-hati inilah yang dikatakan takwa, pesan
khatib tiap minggu. Ittaqullah, ittaqullah. Hati-hati bu. Sebab prinsipnya berpegang kepada prinsip hari akhirat. Beriman kepada hari akhir. Yaumul jaza, hari pembalasan. Sebab kita semua akan lepas daripada timbangan amal ini. Maka saya nak rumuskan untuk ayat 168 sehingga 179 ini. Ya. Sebab lepas ni akan masuk waris. Waris ini khusus berbicara juga termasuk dalam syariat. Yang pertama, rahmat Islam itu sendiri datang kepada kita itu untuklah menyelamat manusia itu sendiri, urusannya di dunia dan di akhirat. Itu datangnya Islam. Ya. Untuk kita. Bukan untuk Allah. Tidak ada guna. Yang kedua, Allah memberi aturan kehidupan manusia menyangkut tentang seluruh tatanan itu. Apa-apa perkara itu ada diatur semua. Ya. Yang saya madah tadi sampai urusan lidah. Urusan bunuh-membunuh. Nanti 180 hingga 182 urusan waris. Sebab itu sekarang ni kalau kita dah belajar ilmu waris, tolong jangan mbak ke amanah raya. Bukan saya anti ya, minta maaf kalau orang bekerja di amanah raya. Mbak ajak ke waris Ustaz Syaibun yang pakar. Ada lagi seorang Ustaz Nazar, itu juga yang pakar. Bidang saya terus terang saya bidang ni lemah. Kira-kira retanya macam ni. Okay. Kita tu nak dikira-kira apa? Tanah sekangkang kagak. Tanah ada, tanah pasu. Saya dengan Fauzi tu apalah cerita. Nak makan durian nanti tanam dalam pasu aja. Pecah pasu dah. Makan aja batang durian. Okay. Jadi ini yang ketiga, apapun perkara itu di dalam syariat itu tuntutan keimanan kerana menyangkut soal takwa. Aturan syariat. Kalau kita si mampu melaksanakan, jangan tolak secara i'tikad. Jadi ini berat. Jangan menolak, ini susah. Kena pok, kena bau, kena pancung, kena. Jangan komen hukum Allah. Hanya kelemahan iman kita saja. Sebab nanti dibahas oleh para ulama, hikmah di sebalik hukum itu banyak. Ya saya sering madah ketika barang ditinggalkan kita pergi ke Masjid Nabawi, ditutup dengan kain gejak, siapa berani curi? Curilah sia, mau tangan putus. Aman sih. Artinya aman. Dan selalu saya kritik. Di hujungnya saya madah apa? Saudi bukan negeri Islam. Dia Muslim nasionalis. Semua hukum Islam dilaksanakan. Itu pun dah orang saya berani curi. Kita cobalah industri tutup. Barang berjual kaki lima tanda. Lipat dengan kain kita semayang. Itu bayangan. Artinya Islam itu bersifat preventif. Memelihara itu. Dan terakhir, yang keempat, apa yang saya nak bawa untuk kita bersama, terus telaah untuk kita bagaimana Quran ini menata kehidupan kita yang berfungsi sebagai hudan linnas, petunjuk untuk orang, manusia, dan hudan lil muttaqin, petunjuk untuk orang bertakwa. Jadi setelah kita kemas bagus bacaannya, mari tanamkan i'tikad dalam hati kita, yakin dengan apa yang Allah nyatakan. Yang ketiga,
tinggalkan syak, keraguan yang dalam diri kita tentang apa-apa perintah Allah dalam Quran. Yang keempat, tidak pun yang kita lakukan dalam Quran dalam rangka ketaatan, melainkan itulah mujahadah diri kita untuk kepada jalan takwa, jalan ketaatan. Bila begitu, kita mungkin dapat melaksanakan semua, tapi yang termampu oleh kita, terdaya oleh kita, itu yang kita laksanakan. Itu dalam dakwah mengatakan, kalau dapat melakukan keseluruhan, sedikit yang kita mampu, itulah usaha kita di dalam menegakkan syariat di dalam diri kita, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Itu saja. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Sebelum saya ucapkan terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.